Ac yn drydydd yn canu fydd gofiaf di, dyma i chi Teleri Haf Thomas o glwb Ponsenni, Federasiwn Brycheiniog. Ac yn ail Esyll Thomas o glwb Eglwyswrw Federasiwn Sir Benfro. Ond yn fuddigol, Ellis Jones o glwb Rhuthun, Clwyd. Ac mae Ifan yn sgwrsio gyda Elis gefn Llwyfan. Dyma chi ddyn hapus dros ben, Elis o glwb Rhuthun, Clwyd. Llongyfarchiadau i ti? Diolch yn fawr iawn. Wedi ennill yr Unawd ac yn canu tipyn dwi'n deall. Dwi'n eich chydig bach gwmpas y lle yma, ia. Ac oedd yna gyngerdd ati neithiwr? Oedd gyngerdd yn Bala Neithiwr efo Corwig o'i Llangol. Felly, dera chydig o dy hanes ti nawr. Ble wyt ti arni o ran dy addysg? Dwi ar yn mlwyddyn o lawan yn Prifysgol Happer Adams. Beth yw'r bwriad ar ôl ti orffen fyna te? Gobeithio, mynd fel syfiwr, gobeithio, ie. Arbennig. Ond mae canu wedyn ni yn gariad arall i ti? Di, rhwng canu a saethu, ie. Canu a saethu, wel da iawn ti, a llongyfarchiadau mor iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Da iawn.